Bel ameliyatı oldum. Öksürmenin faydası var mıdır? Şimdi ameliyat sonrası genel anesteziden sonra ilk 24 saatte çıkan ateşin en büyük nedeni akciğerlerimizdeki genişleyememedir. Öksürmek özellikle ameliyattan sonra çok önemlidir. Bizim öksürmemiz ve akciğerimizdeki o biriken sekresyonu, balgamı atmamız gerekir. Eğer atamazsak özellikle ileri yaştaki hastalarda akciğerlerde bir kapanma meydana gelir. Bu da beraberinde bir akciğer enfeksiyonunu da ortaya çıkarabilir. Sonuç olarak ameliyattan sonra öksürmeniz çok önemlidir. Öksürün ve balgamınızı atın. Ve buna ilave olarak bu solunum egzersizi için Triflu dediğimiz egzersiz aletleriyle de akciğerinizi çalıştırın.